Karna mon bhâjingan mator apa? Bhâjingan mon è Madhurâ. Qur'an. Onèng maca, Ka'? Pèlak ngajhi. Mon ta' parcajâ, cèggu. Mon bâdâ hataman, bâh, bâdâ bhâjingan, berri'i Qur'an. Aduh, kencang sè mokka' dâ' iyâ. Mokka' bâriyâ kowa. Iyâ, bâca lè' dhibi'-dhibi' rowa, iyâ. Mangkana, mon ro' Jhâbâ nèka bulân pasa. Biyasa è lowar aroko' ta' ngakan nè biyasa. Mon è Madhurâ maghi bhâjingan sakalè. È dimma bâdâ ngakan ro' war-lowar. Tèggu ro' pasar, bâdâ sè ngakan ro' ghir-pèngghir embong. Adâ' ètotop kabbhi lem bârung ta' èkatèla, dâ' iyâ. Katon sokona tho. Èmaso'è ka dâlem abi' bakso du mangkok. Bâ bhunten, bânnè kèng bhendher mon ta' apasa, kèng mon rèng ta' apasa ghi' tek-ngètek nèka berarti ngaghung ngèngkonè aromasa jhâ' abâ' nèka sala. Orèng alako sala, ngako jhâ' abâ' sala, nèka bhendher. Ngako sala nèka bhendher, bânnè sè ta' apasa sè bhendher. Artèna, maghi ta' apasa, kèng mon aromasa jhâ' abâ' sala, ghi' tek-ngètek tako' ètemmo orèng, insyaallah ghâmpang atèna èpabeccè' bi' Allah. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon è Madhurâ nèka napa-napa polè la kalompo' ghus-bhâghus nga' sampèyan jiyâ, Ka'. Maghi kabhâjingan mon è Madhurâ kèng ghâllu, jhâ' ndher seudzon. Ketika bâdâ dzurriyah Rasulullah, ketika bâdâ para habaib, bâdâ para ulama èco-koco èbâ'-jubâ'âghi ri'-bâri', sèra sè kalowar dâri Madhurâ? Kalompo' ghulâ. Tako' sè nantang acara, Ka'. Yâ, ghellâ'. Arè engko' sè nè'-kènè' karo orèng ngetthok. Nah, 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 nah. Jadi, mesti jhâ' kènè' ngembek dinna' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâjingan è Madhurâ, Ka'. Kèng mon Habib èco-koco, ulama èlè-calè, kalowar neggu' arè, nyabâ' è bâgiyân. Nèka mon rèng Madhurâ. Mangkana dhân ghulâ man-ka'imman yakin, mon è Madhurâ napa-napa polè la nga' sampèyan rèng ghus-bhâghus. Maghi bhâjingan mon Madhurâ, insyaallah ghi' maso' sowarghâ. Bâ mè' amin kabbhi, bânnya' bhâjinganna dinna', yâ. Maksodda mandhâr padâ dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Torè apolong è sowarghâna Allah polè. Torè apolong è akhèrat. Dâlem kabâdâ'ân saè ketika dinto. Jhâ' pang-ghâmpang anilai orèng nèka jhubâ'.